Hai, nyang ulôn tanyong bak kah, ka peugah beutôi, beutôi. Jadi nyoe tu menurut keterangan ajudan seleb. Atra kah kali ka peumat lam moto bak seleb tu. Hana, bang Pak Geuchik, bena. Ka jitumpah hana, lam moto ka peumat, ka peumat. Ka peugah. Sumpah demi Allah, adak hana peumat, kueh adak. Hana buet droe cerita bak ajudan ni, ajudan telepon lôn. Ipeugah Pak Geuchik nyang keu penjara dah peugah. Rupanya kon ngon lôn ipeugah, kon seleb nyang hana warah, nyang hana warah Barbie. Masa kan watèe moto icok jaroe, ya peumat tadi. Ha, nyan lé seleb, hana ipeuleueh-peuleueh lé ju imat, maka jih lakèe mat inoe seleb, sabe ya pai. Dah kumat lom, dah kumat lom. Ka ci meusumpah mi hana ka peumat. Ka ci meusumpah. Abang, abang ada depu, abang kecewa that, abang cemburu meunan, tapi bèk tingkat nyan nak fitnah adek, bang. Bang fitnah nyoe droe cerita, iji peugah bak ajudan ni, ajudan telepon lôn. Baru wali telepon lôn ajudan dah sampai bak TX, bak koma lah kan. Wai dong, bèk peugah inoe bak media, iri gob. Keu nyoe dah peugah dua mantong, ureueng laén hana deungoe. Nyoe kan ka jimeusumpah na pu na ka peumat pu hana. Adak hana peumat, bang. Kan awai lakèe mat keudroe, watèe lakèe mat keudroe kan hana gèt paih. Dudoe kacok jaroe, kacok jaroe ka peumat ikah lam moto. Ikah pura-pura peugah, watèe lam moto i mat geuh peugah ka tulak. Padahai buet kah ngon kong peumat. Hanjeuet Barbie nyan jeuet miet bangai bangka peumat, bangka peurasa kan, bangka rasa mangat. Nyoe aneuk gob ka stres. Na meudeh meunyoe han kabi yue dari awai yue bèk kabi mat. Bèk ka peumat-peumat nyan kan. Hana dek peumat, abang. Abang pakon abang fitnah adek lagi. Aduh teupeu abang, abang kecewa that keu adek, tapi adek hana dek peumat, bang. Selain abang mat barosa. Hai bang, watèe adek jak keunan u Lhoksukon bang kan. Cuma abang nyang mat hinan bak rangkang, bang. Laén hana dek peumat, cuma abang nyang mat kueh adek, bang. Cuma abang sidroe. Cuma tanyoe han jeuet tajalani hubungan karena peuet boh ka peurumoh abang. Cuma hana peue-peue lah ka abang mat adek ikhlaskan. Cuma ka lagèe nyoe ka neubuka rahsia, ka buka rahsia awak tanyoe neu. Bèk neupeugah ata nyang hana. Droeneuh nyang mat nak peugah ban seleb mat. Han jeuet tanyoe lagèe nyan Pak Keuchik. Dosa. Ka taeu manyak lagèe nyan hana peunoh akai. Tapi droeneuh nak fitnah jih. Ka jeuet cit meunyoe bak lôn ka peumat. Watèe hawa-hawa kulom tu nak jeuet kumita laén bak mat. Man ka peumat, si seleb nyan. Jinoe si seleb nyan ka lau i rumoh jih ka teubongkar. Ka sampai ka neraka. Nyan ka teubongkar, Pak Keuchik ka lheueh geumat kueh adek. Nyan ka teubongkar, Pak Keuchik ka lheueh geumat kueh adek. Ka lheueh lôn peugah, bèk neumat-mat, Pak Keuchik, ingat-ingat neuh. Nyan ka teubongkar. Ka teubongkar kan, ka beujeuet sit lôn ka lheueh kumat. Ka teubongkar neu. Maka jih, meunyoe sulet palek preh teuh Pak Keuchik. Nyoe sulet palek preh teuh, ka teubongkar, ka tageupeup cok neu. Hana meupuléh ka teubongkar rahsia tanyoe di bak rangkang, ka tageusoh leumo. Aci ka kalon lé gas, lé kalon lé peurumoh geupeuet roh nyan. Ka tageusoh leumo, kiban cara nyoe. Droeneuh pih Pak Keuchik, neukara ni amat kueh adek. Nyoe ka na fitnah seleb. Meunyoe lôn jeuet peumat lah, jeuet ka peumat, tapi jih ka sayang inoe ka tidan-tidan baik. Geupeu ka leupah lam moto ka peumat. Ikah beh ka ureueng meunan hana akai meunan ka leupah, ka cok keuseumpatan ikah. Maka anak bah kutem mak ilong lé ka peumat, bari peumat abang manyak bangai pada jih meunan. Nyan susah tu, bukan kah susah, jih susah. Jih terbayang ilé, teuingat ilé ngon kon. Nah, meudeh ka jih hana manyak bangai. Bèk sampai bangai ka. Kan depu nyan hana manyak bangai, tapi droeneuh neutem fitnah hana manyak bangai lagèe nyan dosa Pak Keuchik. Droeneuh nyang tukang mat neuliu lom meunan, fitnah jih. Hana fitnah Barbie, nyoe kah nyang paléh ka peumat, ka peumat rakah bak jih lam moto. Ka jimeusumpah hana ka peumat. Bukah peumat. Meusumpah lôn jih lôn hana kupeumat bak nyang na kan. Meubeudua lôn jih Pak Keuchik nyang lôn bak rangkang nyan. Cuma lôn han kuteujeuet peuet laporan karena gobnyan ureueng iboh yum bak TikTok. Ilôn ku teubadan jih lôn ka teuzalimi kan. Jinoe kana ka fitnah abang lôn, jinoe kupeugah bandum beuh. Ilôn kujak kan, dua boh moto ngon juragan gai. Trok keunan bak rangkang, geukheun bak aneuk buah gobnyan ka peugöt mi siat ngon udeueng. Trok keunan, gobnyan geuduek sampéng lôn. Geulok lôn. Ilôn aju kuberontak kadang ka pogop kan. Jadi ka kuteun-teun laju meunan kan. Tapi kulakeu kukeu bak ngon lôn hai kiban. Nyoe mat dapet laporan Pak Keuchik hai. Gobnyan ureueng iboh yum bak TikTok gobnyan Walid. Pasti teuga gobnyan. Kiban cara dapet ék mat. Ka keuh lôn kuim-im. Saat nyoe kan memang Allah Maha Adé kan. Gak fitnah abang lôn kan teubongkar rahsia gobnyan. Maka jih lôn han kutem jak lé, dek keu pangkat lé juragan watèe jak keudéh u Takengon. Ya, u Takengon.